Айыыта таарыы туомугар Дьөһөгөй оҕото ханан көстөн ааһарый диэн өйдөбүлгэ маннык эбит. Бу туомҥа олоҥхолорго сурулларынан, илэ-чахчы Дьөһөгөй оҕото тыыннаахтыы туттуллубат эбит. Бастатан туран кини айыы, Дьөһөгөй айыы диэн ааттанар. Онтон баай-талым тылынан саҥа оҕоломмут дьахтары Дьөһөгөйгө холонуллар кэрчиктэргэ көрөбүт. Холобур, Дьулуруйа Ньургун Боотур олоҥхоҕо оҕоломмута үс хоммут дьахтар олорбут отун-маһын хаһыйа харбаан ылаат, аны кэрэ ыччатын кэхтиэҕэ диэн хаҥас куулаҕа ханайа хааман тиийэн ачаах маска анньан кэбиһэр. Кэнэҕэски этин буор көһүйэҕэ уган, көрбүөччү харах көрбөтүн диэн сиргэ көмөн кэбиһэр. Дьэ бу кэнниттэн соругун толорбут дьахтар барахсан таһаалыын уларыйан, сыһыы биэтин курдук сыспалдьыйа хааман, хонуу биэтин курдук хонолдьуйа, хотолдьуйа хааман диэн тэҥнэнэн ойууламмыт. Бу дьахтар ийэ киһи күүстээх буор кутун, талыы-талба көрүҥүн Дьөһөгөйгө холоон олоҥхоҕо суруйбуттар. Айыыһыта таарыы туомугар оҕоломмут дьахтар 12 кытыан маҥан кыргыттары ыҥыран малааһын тэриттэрэр. Онуоха малааһын маанылаах аһыгар сылгыны тутталлар. Үрүҥ хара сүүрүгү үлтү үүрэн аҕалан сүүрдэ сылдьан сүүскэ оҕустулар. Сурах бардын диэн суон саалынан мохсуо бырахтылар, халыҥ хаһынан туос уурдулар, хойууларыгар бөттүлэр, убаҕастарыгар чачайдылар диэн ойууланар. Манан сабаҕалаатахха, айыыта таарыыга симэммит ат сэргэҕэ баайыллыбат. Сурах барара аһары тотон, байыы-тайыы наһаа үчүгэйинэн эрэ суолламматын эмиэ таайыахха сөп эбит. Ордук уол оҕо төрөөтөҕүнэ, оннооҕор уот үөрэн тас гынар диэбиккэ диэри, Боотур кэллэ диэн эрдэттэн үрүҥ-хара былдьаһар кэм туһаайыахтааҕын билэр курдуктар эбит. Хайдах эрэ билиҥҥи балаһыанньаҕа майгыннаттым. Аны Өксөкүлээх суруйууларын аахтахха, Айыыһыта таарыыга балаҕан иһигэр кыра умуһах хаһаллар. Онуоха уол оҕо төрөөбүт буоллаҕына туостан бэрэмэдэйдээх аты, кыыс оҕо буоллаҕына биэни, эбии тайаҕы, табаны кырыйан оҥороллор эбит. Омуһахха күөх оту тэлгэтэн баран, дьахтар кэнэҕэскитин сылгы сиэлин уонна манньыаты кытта угаллар. Буорунан көрөн баран, ол үрдүгэр тырыҥка маһын ураһалыы уураллар эбит. Дьэ онно эһэргэ анньаллар уонна били туос сылгыларын баайаллар, аттыгар тайаҕы табаны уураллар. 12 кыыстан биирдэстэрэ чаачар саанан ыттаҕа буолар. Ити кэнниттэн туомҥа туттуллубут эмэгэттэрин, тырыҥка ураһаларын, чаачар сааларын алдьаталлар уонна умаһатан кэбиһэллэр эбит. Дьэ, онтон Дьөһөгөй сиэллээх сиэгэй хамыйаҕынан ууллубут арыыны баһан ылан Айыыһыттан көрдөһөн махтанан айах туталлар эбит. Бу туом кэнникитин оҕо-уруу элбиирин туһугар Айыыһыкка махтаныы, ньымааттаһыы бэлиэтигэр оҥоһуллар эбит. Өбүгэ сиэрэ-туома түҥ былыргыттан кэлбит, олохсуйбут, барыта үрдүкү айыыларга, иччилэргэ, аллараа дойду олохтоохторун кытта эйэлээх, эккэлээх буоларга, этэҥҥэ буоларга туһаайыллан оҥоһуллаллар. Бэрт киэҥ өйдөбүллээхтэр.